الصلاة، الصلاة. رحمكم الله، إلى الصلاة الجامعة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Хириял диналъул вацал, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Аллагьас нилъер гьаруралщинал лъикӀал гӀамалалги къабул гьареги, Аллагьас нилъер кинаниги гьаруралщинал мунагьалги чураги, Аллагьас нилъ цӀунаги дуниял ахираталъул балагь-гӀазабалдасаги. Нилъги цӀунаги нилъер гӀагарал, божарал, киналниги нилъее рокьи, нилъ рокьаралги цӀунаги. Нилъеца араб рузманалда бицине байбихьун букӀана тавазугӀалъул, хушугӀалъул хӀакъалъулъ. Нилъеца цоцал мисалабиги рачана. Нилъеда гъоб бицулеб мехалъ, мисалалъе, тавазугӀ щиб жо бицулеб мехалъ, гьединго хушугӀ щиб жо или бицулеб мехалъ, нилъеда цо тӀубанго бичӀчӀун бахъунар гъоб мисал бачинегӀан. Гьаниб мисал бачараб мехалъ, хасго цере рукӀарал салафу-салихӀуназул, хасго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀакъалъ мисал бачина, нилъеда гъоб бичӀчӀула щиб жо гъолъул магӀна или. Гьанже гьелцинги нилъеца араб рузманалъ бицизе байбихьун букӀана, лъугӀун букӀинчӀо, иншаллагь, жакъа гьеб продолжить гьабизе буго гьеб тема. Гьаниб бицунеб буго ГӀурват ибн Зубайр, радияллагьу гӀангьу, асхӀаб, гьас бицунеб буго: «رأيت عمر بن الخطاب رضي الله عنه وعلى عاتقه قربة ماء». Дида ГӀумар ибн Хаттаб вихьанин абулеб буго ГӀурватица, радияллагьу гӀангьума. ГӀумар асхӀаб унев вугила, радияллагьу гӀангьу, жиндир гъажалда тӀад рахълъен лъелги босун. Мисалалъе, канистра букӀаха, бокьараб жо букӀа лъел цӀураб. Гьебги босун унев вихьулев вугила жинда ГӀумар ибн Хаттаб. Цинги дица абулеб бугила гьесда: «Я амирал муъминин, ле, муъминзабазул амир». ХӀисабе нужеца кӀудияб халифатха, кӀудиял, мисалалъе, гьаб ракьалъул нилъер ункъо бутӀа абун, цо бутӀагӀанасеб бакӀалъул бетӀер гъажалда тӀад лъимги лъун унев вуго. Гьанже гьас абулеб бугоха гьасда: «Ле, амирул муъминин, дуе гьеб жо рекъоларила гьедин ине». Гьанже гьас абулеб буго гьадинан: «Дихъе цо делегация бачӀун букӀанила, кутакалда дихъ гӀенеккулел, кутакалда дие мутӀигӀлъанила гъол, гъоб делегацияха рикӀкӀадаса бачӀараб. Дир нафсалда жанибе цо дагьаб цо чӀухӀи лъугьанила, цо дагьаб цо кӀодого вихьи лъугьанила жиндир рекӀелъе. Гъол гъодинал рачӀинеги рачӀун, гъоз кутакалда мутӀигӀлъиги бихьизабидал жиндие, гьединаб цо дагьаб цо чӀухӀи реханила рекӀелъе жанибе. Дие бокьанила гъоб чӀухӀи бекизе. Гьелцинги цо ансариязул цо чӀужугӀаданалъухъе лъимги барчун унев вугила дун, гъолъул цӀар гӀагъуда жанибе гьаб лъим тӀезе. Жиндиеги уцин гурехъо лъим. Гьадингоси простой ансариялдаса цо чӀужугӀаданалъ. Ай, Мадиналъул агьлуялъул цо чӀужугӀаданалъеха. Гьанже Абу Гьурайрат, радияллагьу гӀангьу, гьев Мадиналда тӀад амирлъун вукӀаго, правительха, мэр, мисалалъе, нилъер рагӀабаца абунани, глава Мадинаялъул вукӀаго, цӀулал магьги мугъзада барччун унев вихьулев вуго. Гьес абулеб буго, нужер амирасе нух биччайила, я абулеб буго Абу Гьурайрат, радияллагьу гӀангьу. Цинги Ибн ГӀаббасица абулеб буго, радияллагьу гӀангьу: «من التواضع أن يشرب الرجل من سؤر أخيه». ТавазугӀ, ай живго жиндаго гӀодовегӀанлъун вихьиялдасан кколилин абулеб буго гьас. Жиндир диналъул вацасул нахъе хутӀараб, яги чорпа букӀинаха, яги чай букӀина, гьагъаб жо гьекъей. Яги лъим, мисал, стакан жаниб лъим хутӀараб, гьагъаб жо гьекъей кколила тавазугӀалдасан. Нилъецайин абунани, кинаца гуроха, цо-цояца, цоги чиясул кӀал гъвараб жо, Мисалалъе, гьадаб кулералда тӀад бугеб стакан бугонаниги, жаниб цо лъимги хутӀараб, гъоб нахъеги тӀола, гъоб хулизеги хула, гъоб кружка гьединан гьекъола. Гьанже тавазугӀаса кколеб буго гьеб жо, нилъер диналъ вацасдаса нахъе хутӀараб жо гьекъей. Гьанже нилъго рорцизе ккелаха элда. ГӀумар ибн ГӀабдул-ГӀазизица, радияллагьу гӀангьу, рахӀимагьуллагь, радияллагьу гӀангьу, абизе рекъоларо, асхӀабзабазда гурого, ГӀумар ибн ГӀабдул-ГӀазиз асхӀаб кколароха, табигӀу табигӀин ккола, рахӀимагьуллагьас абулеб буго жиндирго васасда гьадинан: «Дихъе хабар щвана, дуца 1000 диргьамги кьун, цо нагӀли босун бугин абураб баргъичалъе». Каминха баргъичалда тӀад букӀунеб. 1000 диргьамги кьун, гьеб босун бугин рагӀанила жинда. Гьеб жо ккола, диналъул вацал, цо диргьам 220 гъурущ гӀанасеб жо кколеб буго нилъер заманалъ балагьараб мехалъха. Гьеб жо кколеб буго 220 000 гъурущ гӀанасеб жо. ЦохӀо каминха тӀад баргъичалда тӀад лъолеб. Нилъер заманалъги реальный жо буха гьеб, гьединан букӀине рес буго бриллианталъухъ гьединаб багьа, мисалалъеха. Гьанже гьаб кагъат духъе щварабго, дуца гьеб баргъичги биче, абулеб буго ГӀумар ибн ГӀабдул-ГӀазизица васасда. «Ва ашбигӀ альфа батн», 1000 чехьги гӀорцӀизабе. Вакъарав чиясул 1000 чехьги гӀорцӀизабе. Гьеб буго гьабсагӀат нижеца кинацаго муфтияталъ, кинацаго нуж ахӀулеб жо. Ле, гьудулзаби, бакъизего бакъичӀеб чехь гӀорцӀизабичӀогон, гӀадаталда нахърилълъун, садакъабиги гьарун, бакъараб чехь гӀорцӀизабин ахӀулеб буго нижеца нужедеха. Гьеб ахӀиялъе жаваб гьабулев чи дагь гурого гьечӀо. Руччаби бергьунха нужеца. Гьанже, «Ваттахиз хатаман мин диргьамайн», дуца дуе баргъичги босе 2 диргьамалъул багьа бугеб. 2 диргьамалъул багьа бугеб кколаха, цо 500 гъурущ гӀанасеб жоха. ГьабсагӀат гьаб баргъичалъул цо 1000 гъурущ гӀанасеб багьа буха, дида тӀад бугеб баргъичалъул. Цинги гьединан гьабейилин абулеб буго васасда ГӀумар ибн ГӀабдул-ГӀазизица. Гъоб бихьулари, инсуца жинцаго гьабидал гъоб тавазугӀ, васасдаги гьабейилан малъулеб буго. Дуца гьелда тӀадги хъвайила. Гьеб баргъичалда тӀад дуцаги хъвайила: «РахӀималлагьу мраан гӀарифа къадра нафсигь». Аллагь гурхӀаги чиясе жиндирго нафсалъул къадру жинда лъарав. Ай, жиндирго нафсалъул къимат жинда лъарав. Нилъеда нилъерго нафсалъул къимат лъангутӀи буго, бищун кӀудияб нилъее зарал гьабулеб жо. Нилъеда кутакалда тӀадегӀанлъун бихьулеб буго нилъерго къимат. Гьанже балагье, ГӀумар ибн ГӀабдул-ГӀазиз кколаха амирул муъминин, кӀудияб халифаталъул бетӀер. Гьаб Россиялдасацин кӀудиябха. ГьедигӀанги кӀудияб халифаталъул бетӀер ккола ГӀумар ибн ГӀабдул-ГӀазиз. Гьев чи хутӀба гьабулаго, гьесда тӀад букӀараб ретӀелалъул къимат чӀезабун цояца. Гьадинал лъаларищха, мисал, даран-базар гьабулев чиясда кигӀанилъа примерно букӀине рес бугеб? Гьесда тӀад бугеб ретӀелалъул багьа батун буго, кинабнигиха, 12 диргьам гьеб букӀун буго, тӀад ретӀараб чухъаги, чалмаги, гордеги, тӀажуги, цинги кӀиго мачуги, мачуялгиха, гьелеб жо. Ай, чалма тӀад жемараб тӀагъургиха, цинги тӀад ретӀараб халгӀатги, гьелеб, гьеб кинабго жо 12 диргьам. Гьанже дие интерес букӀана гьелъул, кигӀандай кколеб буго нилъер гӀарцуде буссинабунани, цинги цоги интерес ккана дие, дида тӀад бугеб ретӀел багьадай буго яги учуздай буго инамха. Нужецаги хӀисаб гьабе гьелъул гьединан. Гьеб кколеб буго 12 диргьам. Цо-цо диргьамалда тӀад букӀана 6 граммги 25-ги, примерноха. Гьеб кколеб буго 220 гъурущ гӀанасеб жо. Гьеб 12-да кьабураб кколеб буго 2625 гъурущ. Дида тӀад бугеб ретӀел цо 200-300 гъурущалъ багьа батана. Амирул муъмининасда тӀад бугеб ретӀелалдасагицинха. Гьединаб тавазугӀалъул чагӀи рукӀана долха. ТӀад амираллъун ругин, цинги главабилъун ругин, директорабилъун ругин, амги абун, чӀухӀизе чӀухӀун хьвадул ругичӀо дол. Гьанже Ибрагьим ал-Адгьамица, рахӀимагьуллагь, абулеб буго: «Сурирту фи ислами марратайн», кӀиго нухалъ воханила жив дун бусурманлъун вугегӀан заманаялъ. КӀиго нухалъ воханила жив кутакалда. Кида гьев вохарав? Цо нухалъ жив вукӀанин абулеб буго гьес гамида тӀад. Гьеб гамида тӀад вукӀанин абулеб буго цо комик, гӀадамал релъанхъизарулищиха. Кинав къавмалда жанив вукӀуна гъов цо-цо гъодинав чи. Гъос абулев вукӀанила гьадинан, жодоца турказул шагьаразда ругеб махалъ, цо чӀахӀиял, великанал гӀадинал чагӀи гьадинан кколаанила жодоца гьадинан. Гъос гъодинан бихьизабулеб буго, гьав Ибрагьим Адгьамица абулеб буго, кӀудияв валиха гьав чи, Ибрагьим Адгьам. Гьав Ибрагьим Адгьамида аскӀовги вачӀун, гьасул гъаншаги ккун, гьадинан гьавулев вуго, кӀобокӀулев вуго гъосул бетӀерха. Гьадинан кколаанила жодоца гъол турказул шагьаралда гъол туркалха чӀахӀиял, абулев вуго гъос. Гьанже Ибрагьим Адгьамица абулеб буго, дун вохизавулаанила гьеб жоялъ, щайгурелъул гъосда гъоб гамида тӀад дидасан хӀакъирав чи вихьунгутӀиялъ гӀоло. Гъодинан аскӀовеги вачӀун, гьагъадинаб махсара гьабизеха, гьагъадинаб грубый махсара гьабизе, дидаса хӀакъирав чи гъоса вихьунгутӀиялъ букӀанила гъос гъоб гьабулеб, гьелъ вохун вукӀанила жо гьелдаса. Гьанже цоги абулев вуго гьес, кӀиабилеб, кида гьев вохарав? Жив вукӀанин абулев вуго, унтизеги унтун, кутакалда унтизеги унтун мажгиталда жанив. Жинда тӀаде вахъизе кӀолеб бугечӀила. ВачӀинеги вачӀун, будунас абуна жинда, вахъайин къватӀивин абун. Жинда кӀвачӀила тӀаде вахъизе. Гъосун цинги бохги ккун къватӀиве хъирхъанила мажгиталдаса. ГьитӀинаб МухӀаммад гьединаб жо гьабилищ лъаларо дида. Амма гьес гьединан гьабун вуха. Гьеб мехалъги воханила жив. Гьединго гьес абулеб буго, рахӀимагьуллагьас, гьевго Ибрагьим ибн Адгьамица абулеб букӀине кколаха гьаб, дун вохичӀила кидагӀагиха, цо къоялъ жив вукӀанила гӀодов чӀун, цо чиги вачӀун жинда тӀаде кӀощанила. Гьелдаса вохараб къо бугечӀила жиндир. Нилъеда гьаб кинабго жеца гьаб цӀалилароан, просто нилъедаго бихьизе букӀинеха, гъол чагӀи кир рукӀарал, нилъ кир ругелиха. ГьабсагӀат нилъеца цо гьитӀинаб махсара хӀехьезе кӀоларо нилъеда чияс гьабуравха. Цо гьитӀинаб махсара гӀоло нилъ рагъизе рахъун, гъосде семизе, хьандезе рахъун нилъха. Нилъерго нафсалъул къадру лъангутӀиялъ. БитӀараб буго, нилъер къадру къартӀ гӀодобегӀан гьабизе тезе бегьуларо чиясда, тезе бегьуларо. Амма гъуба цо гӀорхъи бугоха гъуба нилъеда лъазе кколеб. Гьединго салихӀуназул цояс абулеб буго, салихӀуназул цояс: «Лайса минал карами истихдаму дайф». Чиясул цо къартӀаласа кколарила, честаласа кколарила рокъов вачӀарав гьобол хӀалтӀизави. Мисалалъе, авилъа цо жо босе, гьаб жоялъе кумек гьабе, гьаб жо гьабейин абун, гьобол хӀалтӀизе тӀамиха. Гьеб жо кколарила гъосул нафсалъул карамаласа, ай, къартӀаласа, къиматаласа кколарила гьеб жо. Гьанже гьаб вагӀза кутакалда къокъ гьабизе хӀаракатги бахъулев вукӀун дун, цинги цо-цо хаватлъунги батула, хаватлъан тӀасалъун теха. Цоги цо гьитӀинаб жо биццехун буго, гьаниб цо вагӀза буго гьадин гьитӀинаб нилъее гьабулеб киназего. ТӀоцебе гьаб дица диего гьабулеб жо буго, диналъул вацал. Хадуб нужееги киназего нилъее лъикӀлъи бокьун. Дуца пикру гьабунани, диналъул вац, басираталъ, ай, рекӀел беразалъунги балагьун, дуда кинабниги жогун цадахъ, гьаб дуниялалда бугеб кинабниги жогун цадахъ дуда Аллагь ватизе вуго. Щиб магӀнаялда? Щиб магӀнаялда? Аллагьас гъоб жо бижун букӀиналъха. Аллагьас кинабниги жо, сверухъ бугебщинаб жо бижун бугелъулха. Аллагьас нилъ киналгоги рижун руго. Нилъер рекӀел беразалъун нилъ ралагьани, нилъеда кинабго жогун цадахъ Аллагь вихьизе вуго. Гьеб мехалъ нилъеда кӀвезе гьечӀо цониги чи хӀакъир гьавизе, яги цониги чиясул пиша хӀакъир гьабизе, щайгурелъул гъоб кинабниги жо буго Аллагьас гъосда жаниб бижараб. Гьединаб берал кьеги Аллагьас нилъее. Гьанже нилъедасан кидагӀаги тӀагӀине рекъоларо Аллагьасул махлукъат тӀадегӀан гьаби. Аллагьасул махлукъат тӀадегӀанлъун бихьи. Дуда лъай, цо чи камиллъуларо, жинда цогӀаги чиясул гӀунгутӀи бихьичӀого хутӀизегӀан. Ай, сверухъ валагьулев вуго чи, мисалалъе, гъосда рихьулел руго гӀунгутӀаби, значит, гьев чи камиллъун гьечӀоха. Гьедина кколеб буго гьелъул магӀна. وما دام يرى في الناس عورة فهو محتاج لمن يكمله. ГӀадамазда жаниб гӀайиб цо чиясда бихьулеб бугегӀан заманаялъ, гьев чи хӀажатлъун вуго гьев камил гьавулев чиясде ва гьесда адаб малъулев чиясде, гьес гьев щвезавизе вукӀине малаикзабазул, аварагзабазул, авлияазул хӀазратазда аскӀов агьлулъун вукӀине, гьезул макъамалда аскӀове щвезе вукӀине. Гьединав чи къваригӀунев вуго гьесие. Гьанже гьалдаса бичӀчӀулеб нилъеда гьадинаб жо. Нилъер заманаялъ устар гьечӀонани чиясул, чиясда гьединан сверухъ валагьараб мехалъ, гӀадамазул мукъсанлъи, гӀадамазул гӀунгутӀи бихьичӀогун рес гьечӀо. Гьелъ нилъее къваригӀула гьеб гӀунгутӀи бихьичӀого букӀине, нилъеда адаб малъулев, нилъ камил гьарулев устар, шайх. Аллагьас жеги гьечӀев чиясда гьев кквезеги тавфикъ кьеги Аллагьас, цинги гьев устар вугев чиясеги тавфикъ кьеги устарас малъухъе хьвадизе. Гьаниб цо МухӀиддин ГӀарабиясда хурхараб цо къиса буго, кутакада интересный, гьаб хадусеб рузманалда бицине буго, иншаллагь. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.